Ntebe kera oborwaire nkobua ninde boria bore bochete goetera chinchera chia ekemwanyabanto. Kwansa abwo nabwo Arisi achete mpaka Itibo, akanyora mbwate chibarimo inye. Ase agacha aganchera akandangeria akamanya komboria ng'a abwo abanto bonde bare gotwora aye nabo mwarenge nabare mogondo. Basi naria antebetie ng'a nanchire aye na omosacha. Oborogi na orobebe, ekiagera emete nere ororo ndarete, emete eria tonyebeke, tonyekwanere tochikwanere amang'ana aria natagete, egento keria gechi koba. Arisi moigwe tiga ntere Sakari nyang'au Arisi moigwe tiga ntere Sakari nyang'au Tere Sakari nyang'au obino kurwa rirangenyo Tere Sakari nyang'au obino kurwa rirangenyo Sakari nyang'au nomogwenia bw'ekegusii Sakari nyang'au nomogwenia bw'ekegusii Konyire abanto abange baria akonyire mbamomanyete Konyire abanto abange baria akonyire mbamomanyete Buna Jonesi na kemunto abarwaire baye, Buna Jonesi na kemunto abarwaire baye, Barwarete mono moigwe enyang'au bono akabakonya, Barwarete mono moigwe enyang'au bono akabakonya. Gwa! Omwali bonsomu, Manga, Nyankuneria, amo na Dr. Ongo Bobasi. Sakari nyang'au nigo anyorete eriogo riaye, Sakari nyang'au nigo anyorete eriogo riaye, Gakerwarete mono akairwa mpaka ria Mombasa, Gakerwarete mono akairwa mpaka ria Mombasa. Aiga Mombasa ekerabwe nakarara mbuya, Aiga Mombasa ekerabwe nakarara mbuya, Karara mbuya tiga arente eriogo riaye kogweneria abanto, Karara mbuya tiga arente eriogo ache kogweneria abanto. Abanto abange bachiire Osaka rinyang'au, Abanto abange bachiire Osaka rinyang'au, Abwo ensemo yarangenyo bagende banyore eriogo rigiya, Abwo ensemo yarangenyo bagende banyore eriogo rigiya. Gwa! Asakaria abaragerie Mesonsoni mobwene. Bono Nyasae mogambi magwagwa, amo norina tumbo, norina esereti magwagwa. Gese Sakaria erarenta eriogo riaye, Gese Sakaria erarenta eriogo riaye, Konyire abanto abange mono base amate yaye moigwe, Konyire abanto abange mono ase amate yaye moigwe. Mama omwabo nabana baye barwarete, Mama omwabo nabana baye barwarete, Bono mbari na taabu nigo bamenyete nomorembe, Bono mbari na taabu nigo bamenyete nomorembe. Abanto baito genda bura ngenyo inwe monyore, Abanto baito genda bura ngenyo inwe monyore, Onyore riogo ria nyang'au Zakaria bono ribagwenie, Onyore riogo ria nyang'au Zakaria bono ribagwenie. Eh. Kana Nyaberi, achoki tata, Nyaramba. Omogaka Matoke Nyabero nere ise George Nyabero. Abu Nyaramba. Abaigo nogenda indubi nere, obwati. Esani eye Arisi agoterete, yachire nguma ase emiaka emenge. Nero yagerire twachire gokorigia tomanye ng'a Doctor Zachary, norori omanyete sa Arisi asoke chisani echi, ekero okonyaigwa nabo okoigwa buna esani eye gaki yaterire omonyagitari oyo buya, ndagende ndagende gose nankonye. Arisi nasirete, ntomobwati, that's why twachire asore, maybe notwerese Arisi ning'o buna kwamomanyete, na kobua mono tokwanere ogotera oko kwago. Tiga tochake tokoboria iga, Doctor Zachary Obino ning'o? Doctor Zachary Nyang'au Obino nere inche. Eh, nere inche Doctor Zachary Nyang'au Obino, ngaki are gontera, nabwate eclinic kende Itibo, ase omobugi oye oria bakoroka Mogusu, Mogusu Nyandege, ase amenyete noo namenyete Itibo chituka. Bono noo tomanyanerete na Arisi, through Mogusu. Ase buna twamanyana, tokamanyana ase amatuko amake, naende rende antebetie ng'a nkobeka nde ase engero. Basi naria arosetie ekwende eywo ogotera okwo, agakobeka ase ase esani buna bono okoigwete igo. Igo nachete akarigereria akarigereria buna ogokora ebinto biago, korwaria abanto ba buya na akaenekia, akamana goteba buna ngokobeka are nkero. Arisi ekero agochia gogotera, tari ere bweka gocha, ngotwara are nonye na uchunguzi yaye omonyene. Nkoboria are nonye na abanto ng'a omonto oria ore ase gete ore iga nere ng'aki are. Ekero amanyire ng'aki ore, basi omanya gosoa gokobeka ase engero. Na tatagete kobeka monto ase engero atamanyeti, iga agotaka omanya mpaka ime naende omanye omomaene egento eke omonto oyo antebi namaene, alafu omanye gochia gokobeka ase engero. Omana gokobanga ase engero. Eh. Bono akamana gokobanga engero kera yasogete, okanyetegerera daktari. Eh. Ulisikia aje? Ah, nilisikia vizuri nilisikia vizuri na nilifurahia na hata sasa nafurahia kwa sababu ne esani etaerera ata ne esani torebe nonye na ase emelody ya esimi yane nero mbegete abang'ina bane nero babegete eh. Na esani twanchete sana, ekero twanyetegereire nabo koigwa nonye na epressure ya omobere, esani yoka na eriogo, ekero kwanyetegereire nabo koigwa na epressure ya omobere, eyagenda nse. Bono daktari, aria ase nagoterete natwereste aye ning'o, bono emiaka eria kwarenge omonyagitari bwa ekegusii, etokobaroka abanyagitari ba egenka? Nabo tore abanyagitari ba egenka, abanyagitari abanyagitari ba egenka gose abanyagitari ba ekegusii totebe. Beka nkomo oyo oria otorigeretie boronge, omonyagitari bwa ekegusii, omanyete tobwate abanyagitari baria banyagitari bage nyamira, aye no ekero nachire abwo naro nosibegete emete amariogo tofauti tofauti, twere esango, ng'aki okorwaria? Nkobua ninde amarwaire amange, na egasi eye yane nyechagete 77. 77. Nari nanchechagete, nanyekorire gocha gocha, mpaka buna twachete koumerana na Alice agacha gontera. Echinde nchiroo, nterire chinyinge. Ase oyonde nagoterete Sakero. Sakero nanterete, oyonde nanterete Daniel Stora Bogendi, Mabundu mbanterete, oyonde nanterete Andrew Bundi Bonyando, nterire chisani chikare ang'e gose ikomi na inne, lakini esani ere famous neye ya Alice. Nabo okora ng'a inche temete koigweka buya, korende korwa ng'aki buna nachagete gocha gocha. Totebe amarwaire aria okonyora are eye ekemwanyabanto, ntebe kera oborwaire nkobua ninde boria bore bochete goetera chinchera chia ekemwanyabanto. Alafu abanto buna bono abanto babasogete, nkobua ninde, kwansa abwo nabwo arisia achete bakaitiwa, akanyora mbwate chibarimo inye, nsibete chinyororo, agachirigereria, agasu akagenda, tantebeti kende. Ase ekero airana eria kabere, agacha akanyora abanto baria mogondo tore nabwo, nkorema bare. Mbari bare bono. Nkorema bare bakorema bare buya, akabarigereria akanyora nabwo agatama, tatenenetio. Ase agacha aganchera akandangeria akamanya komboria ng'a abwo abanto bande bare gotura aye nabo mwarenge nabare mogondo? Nkamotebia nkware kwoboa mbagoite? Nkamotebia yaya batimokire. Ng'ai bare bono? Nkabarangeria bare buya. Basi naria antebetie ng'a nanchire aye na omosacha. Basi korwa abwo bono tokamanya gochaka korwa ororo, erio achete bono gonteba, igo naranyekorere egasi eye gocha gocha. Emiaka yaetire emenge sana toigo tore Sana. Ore retired bono gose bado nore egasi? Bado ninde egasi, eh. Abarwaire bache iga iga, nabo okobabwenia. Eh, nabo ngokora egasi. Nimbwate mpaka omoisia one bwa enyomba ya kabere, nere nimobundisete egasi eye yane, nabo akonyekorera ikonge. Gwakonyire abanto abange. Sana. Babwate emechando. Nabwenire abange, abange ntanyare kobara. Bakoirana abagotebia Nyasae karibu. Mbuya mono. Ome ulinisaidia. Yeah. Bono amarwaire ngwateba amarwaire aya naya mwanyabanto, mwanyabanto narari? Amarwaire naro aria totebe buna bono ratuko omonto arogire, omonto akengire, omonto arameire, amarwaire kabira aywo, naro togocha twabwenia. Alafu naende nkonyora ore buna bono chishida nchire abanto bagotwara. Oranyore omonto aragosaba ebesa, agende achie akobwate, ebesa buna okonyora yeruruka. Bono kwamana gokwanya gokumia ng'aki bamete ko nanyora omoshahara, Ng'aki ng'ai inche bono ngai nkoirania ndigire egasi, Igo. eh, ngai chibesa chiane chigochia. Ebinto ekabira ebio ngokora tore. Abanto mbare okonyora omonto orasibwe, ota otaigwane na banto nonye egasi otanyore egasi, basi nabo nkokoa omoriogo bwesiberia, ebinto biria biaera kwanyora egasi. Nabo ekonyarekana abanto mbare okonyora bagosibwa gose na abasubati, agosibwa ta tasoka, nabo nkoeria ogotumeke asoke. Abasacha boigo, bono ama ebinto mbire okonyora rende tobwate buna mwanyabanto, togokorekania abanto, ebinto biria bono okonyora tokobikora, biaera omonto obe buya. Tata okoboria riswali iga, aye na omonto kwarure amarwaire, oborogi mbore ense eye? Ee mboro, Eh? ee mboro. Abanto mbare bakoroga abande yaba pi. Ee bono, mboro ekiagera buna bono iga egento gekogera nkogotebia igo. Amariogo amariogo nare buna aya abanto bagoteba ng'a nkogenda ne chikuri gose na eriogo ria obwanchani. Eriogo ria obwanchani inyora, ekero natumekire eriogo ria obwanchani gocha asore, tontageti gwasore gontaka, igo na affect obongo bwao, yagera gwatwara ekerengeri gocha ase inde buna naganetie, igo nabo ninga erio oborogi. Na oborogi still nabo bore igo, ekiagera oborogi obo tari ng'a na oborogi bore toratebe ng'a omonto iga aiboire na oborogi, oborogi na orobebe. Ekiagera emete nere ororo ndarete, emete eria tonyebeke, tonyekwanere tochikwanere amang'ana aria natagete, egento keria gechi koba. Igo bono orobe orobo oborogi na oromeme, obeke nobeke omote otokorokwa omosira, mbekeranie chianga chiago, ntindeke mbeke kera egento buna getakeire tinkwana, kende nkeyo gekoba ase. Igo bono oroche, mote oria toraba ng'a noro orenge omorogi, oborogi na oromeme, eh. Bono tiga ndakoboria, chinguru chioria ogokora, naye ogocha go cancel, echiaga echire chi chinene kobua echioria. Chise koba echioria chise koba chinene kobua echiao, tokonyara gokonya monto oria. Basi echioria chise koba chi chi chinke, nario rirorio oranyare gokonya omonto oria. Ekiagera totebe buna bono nakoire amache ekebuyu, kere gose lita ishirini, alafu nkoe lita kumi, manye ko lita kumi naki okonyara, manye koreta lita ishirini ngoterekere omotwe, tokonyara kogenda, ekiagera gegokobera ekerito. Bono goika enyarekane ng'a oyo ogochia kobwenia, goika atware chinguru chire igoro, goetania oria eh. Bono buna ekwende bagoteba egesongo ng'a eantidotes, goika ebe kebwate chinguru, goetania evirus. Egere egento keria kemanye gochi koba affected, gose eantidotes eria emanye gochi goita evirus eria. Lakini ase korwa buna bono totebe neba, na eriogo ria malaria, omonto eriogo ria malaria lakini omoe edosi enke, malaria eria teraera. Goika omoe edosi eisaine, egere emanye goita malaria eria. Malaria emanye kobora? Eh. Kai, reta no- noanje no no understand science. Aye okobwe okobwania oko, nabo kobu konga science ekiagera ebinto, ekero riria okot okobundiswa goika bwereswe, otebwe ng'a alafu egento eke buna ogokora ogekora iga na iga. Buna bono toratebe, oratebe ng'a omotegete, oria okobwania borwaire gete, lakini ekero okoa omonto omonge, oetanie gose na enusu eglass, ogochi komo affect nchera gete. Omote oyo ase konyunyura after goetania siku saba omofuririso, akonyunywa kera rituko, ogochi komoretera borwaire gete, ekiagera nere onde akoe, otumeke goetania siku saba otware pressure. Otware pressure? Eh, okominyokia amanyinga, mpaka yakominyokia gwatwara pressure. Ase baria batobwatete mpaka bono iga, enateba buna tore rang'enyo, ekere ngwatora rang'enyo ase baria bamaete abanchete omosiki mono igo momaete no dak Doctor Zachary Nyang'au Obino, Obino tata omino, Eh, Obino Obino tata tata omino, Eh. so. Alisi moigwe tiga ntere Zakari Nyang'au. Alisi moigwe tiga ntere Zakari Nyang'au. Tere Zakari Nyang'au omino kura lirangenyo. Tere Zakari Nyang'au omino kura lirangenyo. Zakari Nyang'au nomogwenia bw'ekegusii. Zakari Nyang'au nomogwenia bw'ekegusii. Konyire abanto abange baria akonyire mbamomanyete. Konyire abanto abange baria akonyire mbamomanyete. Nacho nesira kemusa abarwaire baye. Nacho nesira kemusa abarwaire baye. Barwarete mono moigwe Nyang'au bono akabakonya. Barwarete mono moigwe Nyang'au bono akabakonya. Wa! Omwali wa Osomu, Banga, Nyankuberia, amo na Doctor Omobasi. Sakari Nyang'au nigo anyorete eriogo riaye. Sakari Nyang'au nigo anyorete eriogo riaye. Gakerwa rurimo nakairwa mpaka ria Mombasa. Gakerwa rurimo nakairwa mpaka ria Mombasa. Aiga Mombasa ekerabwe nakarara mbuya. Aiga Mombasa ekerabwe nakarara mbuya. Karara mbuya tigarente riogo riaye abanto. Karara mbuya tiga arente riogo ache kogweneria abanto. Abanto abange bachire Osaka rinyang'au, Abanto abange bachire Osaka rinyang'au, Abwo ensemo ya Rangenyo bagende onyore eriogo rigiya, Abwo ensemo ya Rangenyo bagende banyore eriogo rigiya. Wa! Asakaria abaragerie ase osani mobwene. Bono Nyasae mogambi magwagwa, amo norina tumbo, norina esereti magwagwa. Gese Zakaria erarenta eriogo riaye, Gese Zakaria erarenta eriogo riaye, Konyire abanto abange mono base amate yaye moigwe, Konyire abanto abange mono ase amate yaye moigwe. Bamomwabo nabana baye barwarete, Bamomwabo nabana baye barwarete, Bono mbari na taabu nigo bamenyete nomorembe, Bono mbari na taabu nigo bamenyete nomorembe. Abanto baito genda bura ngenyu monyore, Abanto baito genda bura ngenyu monyore, Onyore riogo ria Nyang'au Zakaria bono ribagwenie, Onyore riogo ria Nyang'au Zakaria bono ribagwenie. Wewe ah wah esani egosoa mpaka amauga kamanyinga ime eh. Arisi nonye na ekero agokwania, tagokwania bosa igo, tagokomanya buna omonto omokoro buya agokwania esani. Erasima akomanye boronge. Gakomanyete buya aye na omosani, naende akomanye bobe, nonye orenge omosani ng'a more gochia koba osani. Daktari, emechando ki ekwanyorete ekagochanda mpaka sasa ogachaka oborwari obo? Omong'ina mama niga tata ominto niga abwate abang'ina babere, omong'ina omonene akanyora abana abanyaroka boka, abanyaroka baria bakagenda tanyoreti momura, omong'ina o kabere nere mama. Agacha konyora inche bono magega pi tanyorire aba abanyaroka, akamanya gocha konyora magega bono. Bono ekero anyora omong'ina ominto akamanya kobekerwa akabekerwa amariogo, egento kiare komotiriroroka buna eng'iti. Nabo agwasama oteba egento eke riria agwasama korora ng'a na egento, lakini nyagetari bagochia koira amagasi bakekuneti keiyo. Bono akaba akaba agachandeka ase emiaka etari meke. Basi na inche nkamanya korwara bono buna ebarimo, omoerio oye nkabwatwa nkairwa mpaka Nyamaya, basi ekero banki Nyamaya bono batagete kong'ira court, bakanyora ng'a yaya omonto otari buya. Nari ndusirie aiga nkairwa ngasoa kobweniwa, nkairwa korende Mombasa, omogaka oria Kachiwe, ekero naigete ase Kachiwe, nari ng'echiete nkaegwa omoriogo, nkabwena, nkobwena nkoirana gocha, ngaika. Buna naika nka iga, nkaba amatuko make, omwana one nere akabekerwa naende amariogo onsi. Naende nkaminyoka nkamokonya, bono nkairana Mombasa, nkagenda bono ngachia gochaka bono nkaorokigwa korwa Mombasa, nkagenderera nyorokirie na abanto ang'e abanto ishirini na nane, abanyorogetie amariogo aya. Na mono igo babete abange ase eng'encho nare kogenda, ngani tinyore eriogo ria okobwenia mama. Omoerio oye mama nabwenete akaira ang'e emiaka ten, nario achete gosira bono. Na abana no- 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 na omwana ogo, nere akabwena. Eh, ne- nabwenete eh. Bono iga omomura oyo one, aba nachaga nachete nacha agasira, lakini nantigera omong'ina ore na abana batano, igo bono enyomba yaye nere. Enyomba yaye noere. Eh. Onye otakora bo kanga bono esiro. Eanga kende nkeiyo. Kanga bono nkeiyo. Kera kwabwena bono kwairana, ogateba yaya nanyorire obong'aini gose chisemi, nainche tiga ng'enderere gokonya abanto. Mhm. Naetire ningasoa nchake egasi igo rioka, gocha gocha mpaka bono. Bono tiga ndakoboria, John Arisi Osababu, ekiagera omonto ogoterete, naende nokwarenge konya kwang'anyire gocha, Arisi nachi kera moyo nachete igaa? Eh, nakomboete moino, aiga nachete kogora magega. Gwachete kogora magega, lakini naga nachete oo. Eh, nachete mpaka ase namenya. Akarigereria. Eh. Ase baria batamomanyeti Arisi Osababu batabwate ribaga ria okomorora gose abana baiboirwe emiaka ya elfu mbili gocha aa, Arisi monto ki orenge? Arisi na omonto orenge omosafi sana. Arisi na omonto ore bwesibia buya, bwanchete obosafi, okonyora are na ekewarosi kiaye omofuko. Buna agoika korwa egari, toka eyaye akonyerosia. Atete omotara? Eeh atete omotara iga, iga tokoroka erori. Bono akonyerosia buna ika iga akorosia. Naende arisi tari monto bwanchete ng'a ekero mogokwana, onye komoaka, tatageti. Aa atagete mogambe buna mokogamba iga, lakini amang'ana ya komoaka, tatageti. Asi naende moumerane akonyore ng'a nigo ore omosa omochafu, okonyora onye ng'a ominto mbuya ore, ng'aki abanto nka mbuya bare, ng'aki tokoumerana omonto nare ngochia ekiaye, igo na omochafu oyo. Omotebia to tokoumerana ase gete, ogotebia yaya, tiga toumerane bono, ngocha ande bono iga, ogenda, tatageti mogende nere onye kore omosafi omochafu. Onye kore omosafi nabo okoboria ng'aki ng'a ominto abanto bao mbuya bare, ng'aki tokoraisaransa tokwane, igo bono mbuya ore. Otari monto orenge gwancha ng'a batare na omonto ore omochafu, gose na omonto ore omorevi, aa ebi tatagete. Tagete mogotara na omonto kore buya iga, bweboeti buya iga, basi igo. Kera mwakoumerana nere, naki okoigwa na omonto ki okoumerana nere nkoigwa, kera mwaumerana nere. Konairire konairire ewiki ntaramorora nabo okobuna nang'o nagenda nchie komorora. Eh. Nyamira ngotoka arenge asana. Eh bono. Eh? Nyamira nyoyo ikonge. Eh. Eye ere yarenge area yaye. Igo. Ehe. Nyamira, Ikonge, Eh. nabo okonyora buna bono totebe Gusii, Eh. ase taiyo Kisii atare town. kogenda, ase taiyo atare kogenda. Okonyora ako bakogenda ande onsi ase abasani baye, igo rende. Ekere kere keratemete konyora emechando oborwaire bwamo bwa bwamobwatire ase obwa bwaye, ranchete ase ore agagotebia buna tata oyio nkonye. Eh, nachete akang'eresa, ekero bacha mbachete kabere na mogeni, oyo bago yaterete mogeni korwa ikonge, mbachete nere, alafu nonye na ekero arenge kebirigo, bwa omoganda tware koroka bwa omoganda nyagetari, ninchiete mpaka ororo nkamorora. Korende nario obwango obwo narwete oo, riria achiete agakora amatuko amake, Nyamira, osirire aba. koigwa nosirire, kera asira naki koigwete enkoro yago? Twaigwete bororo, Eh? naigwete bororo sana, naigwete bororo ekiagera na omonto orenge omuya ase abanto, tabwate amang'ana, yaya. Omonto bwanchete abanto, omonto, omonto bwa abanto, tabwa tabwate amang'ana mange. Wow! Moigwete amang'ana Doctor Sakari Nyang'abobi nagokwana, bono Sakari, omanyete abanto mbare oratake ng'aki gwakwanire, ndoche buna omo nabo ndoche buna nimbwate emechando iga igo daktari aragende ankonye. Notige enamba yago ya esimi iga aria. Nabo nkobaa. Rigereria inke ekamera eye, onde bwensi oroche buna nomokonye, erinde anyore enamba yago ya esimi. Enamba yane ya esimi iga ere 07 26 94 68 19 nere enamba yane ya esimi ya Safaricom. Ng'ai ogotoka? Ongotoka Rangenya iga esukuru magega. Onye gwaikire esukuru, aye bori buna Doctor Sakari Nyang'abobi, Ng'ai ere ng'ai ogotebiwa. oyokoretwa Bori kare. nonye na omwana omoke, emiaka nabeire aiga na emenge naki oroche nonye nkorwa para tindigeti signboard. Ekero emiaka nakorire na emenge abanto bamanyire na abange, egasi nakorire bono iga totebe ning'enda nyonye, ng'ende nyonye amansae. Nabo lasima ase mansae ime aria nabo nkonyora abanto nonye na ikomi bamanyete. Ekiagera esani korwa Arisi agotera, emiaka yachire. Yabeire emenge. Inche omanyete nakabuna nkocha nyore rigaka gete siri ni gani ekiagera kera kera akogotera ase nkokora kwarenge egasi. Nachire gokorigereria nonye kobwate chimbuche, chimbuche nchiria chigochera nonye na abaibi abasae tinochi buna nchiria chia obogaka siri ni gani. Esiri nkagerete ng'a neri ng'a egento laughter kia ntagete komeki ritang'ani kororekana buna omogaka na amarwa. Amarwa ekero okonywa omanyete ngokobeka are akobeka kwabeka ebinto koba rahisi, kwagenderera konywa naende gokoroche okonyora chibesa, buna okonyora okonyanywa rioka, mpaka kwanyora akobekire akogotiri ekero okwanywire, nabo agokani nonye na chinyeni gete toria. Lakini rende korwa natigete nabo ndoche ng'a mbuya ande. Goikera bono okora na mbuya ore. Alisi moigwe tiga ntere Sakari Nyang'au. Alisi moigwe tiga ntere Sakari Nyang'au. Tere Sakari Nyang'au obino kurwa rirangenyo. Tere Sakari Nyang'au obino kurwa rirangenyo. Sakari Nyang'au nomobwenia bw'ekegusii. Sakari Nyang'au nomobwenia bw'ekegusii. Konyire abanto abange baria akonyire mbamomanyete. Konyire abanto abange baria akonyire mbamomanyete. Buna Jonesi na kemunto abarwaire baye, Buna Jonesi na kemunto abarwaire baye, Barwarete mono moigwe Nyang'au bono akabakonya, Barwarete mono moigwe Nyang'au bono akabakonya. Wa! Omwali bonsomu, Banga Nyankuneria, amo na Dr. Ongo Bobasi. Sakari Nyang'au nigo anyorete eriogo riaye, Sakari Nyang'au nigo anyorete eriogo riaye, Gakerwa ritimo na akairwa mpaka ria Mombasa. Gaki arwarete mono akairwa mpaka ria Mombasa. Aiga Mombasa ekero abwene akarora mbuya. Aiga Mombasa ekero abwene akarora mbuya. Karora mbuya tiga arente riogo riaye kogweneria abanto. Karora mbuya tiga arente riogo ache kogweneria abanto. Abanto abange bachire Osaka rinyang'au. Abanto abange bachire Osaka rinyang'au. Abwo ensemo ya Rangenyo bagende banyore eriogo rigiya. Abwo ensemo ya Rangenyo bagende banyore eriogo rigiya. Gwa! Asakari abaragerie na mobwene. Bono Nyasae mogambi magwagwa. Amo norina tumbo. Norina esereti magwagwa. Gese Sakari erarenta eriogo riaye. Gese Sakari erarenta eriogo riaye. Konyire abanto abange mono base amate yaye moigwe. Konyire abanto abange mono ase amate yaye moigwe. Mama mwabo nabana baye barwarete. Mama mwabo nabana baye barwarete. Bono mbari na tabu nigo bamenyete nomorembe. Bono mbari na tabu nigo bamenyete nomorembe. Abanto baito genda burangenyo inwe monyore. Abanto baito genda burangenyo inwe monyore. Onyore riogo ria Nyang'au Zakaria bono ribagwenie. Onyore riogo ria Nyang'au Zakaria bono ribagwenie. Eh. Dr. Sakari. Nyang'au Obino. Eh? Naki onye yasinde Nyamira. Yasinde Kisii. Nimboka gochirana onyore emesongo oyere otimoke. Bana Nyaberi, achoki tata, Nyaramba. Omogaka matoke Nyabero nere isa chochi Nyabero. Abu Nyaramba. Abaiko nogendi ndubi nere, ogwani. Abagusi baminto. Sasa kinanga abuya. Mwalimu na Dr. Sakari bado taragota bado ni kichana eh nande nkobweni ale nande nkorwari ale ama amarwaire ateba akobweni omwana oyo nanya kwana niga agotoka chinsemo chia Nyamira gotira goikara ng'enyo goika esukuru yaye eprimary gose esecondary Esecondary. Esecondary magega yaye nomokomonyora egento kiria toretaga iga nogotera koria risia moterete korokia mono bono gochia motwe nochia kogotegerera nabo okomenya ng'aki ah kumbe ni daktari nere oyo daktari asante thank you so much Yeah. ataya ase gwatoinvite naende twakoboretie naende gwatwara twacha bwogo iga thank you so much twanyorire estory twamanyire Doctor Zachary Obino ning'o thank you so much bono genda gokonya abanto Asante sana. thank you so much Asante. asante.